Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Ferisal Betul Aska, kelas 5A. Hari ini saya mengikuti lomba vlog, yaitu vlog memasak mac and cheese ala resep kakak saya. Langsung aja ke videonya. Yang pertama ada makaroni. Yang kedua ada susu. Yang ketiga ada air. Yang keempat ada mentega. Yang kelima ada keju string. Yang keenam ada bumbu makaroni. Yang ketujuh ada panci. Yang kedelapan ada saringan. Selanjutnya, setelah alat dan bahan, kita langsung ke proses pemasakannya. Selanjutnya kita membuat bumbunya. Selanjutnya kita saring. Saringnya jangan sampai ada air yang tersisa ya. Pertama-tama, kita tuangkan susu terlebih dahulu. Susu yang sudah kita siapkan. Selanjutnya, kita nyalakan kompor seperti biasa agar susu dapat mendidih dengan baik. Selanjutnya kita tuangkan bumbu keju yang sudah kita siapkan tadi. Lalu kita aduk sampai mengental. Lanjut, kita tuangkan makaroni yang sudah direbus tadi. Kita kupas dari plastik keju stringernya. Setelah selesai memasak, sekarang saatnya kita plating. Selanjutnya kita plating. Platingnya yang cantik ya, supaya bisa disajikan dengan baik dan juga lezat. Ini kita taruh keju stringernya di 2 piring ya, supaya biar sama-sama cantik platingnya. Ini hasilnya. Enak banget. Ini dia hasil memasak mac and cheese resep ala kakak saya. Semoga kalian bisa mengikuti tutorialnya. Sekian dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.